Sample, Mary. Talon, Samantha, wag madaya. Pag sinabing Mary, tatalon. Asag. Ulit. Ulit, game. 1, 2, 3. Christmas. Salimpusalan sa Ezekiel, ha? Salimpusalan sa Ezekiel. Christmas. Mary. Christmas. Ulit. Sige, sample. Wait, 1, 2, 3. Mary. James, wag mong gayahin si ano. Ulit. Ulit, kasi ginaya niya si ano. Hindi kasi, wait lang. Wag mong gagayahin si Ezekiel, tanga. 1, 2, wala na itong ulit-ulit, ha? Pag sinabi ko Mary, tatalon. Pag andito man, out ko. Madaya ka ba? Kailangan tatalon. Mary! Christmas! Mary! Christmas! Mary! Sino out? Out si James. Out. Out din si Ezekiel. Sit down mo si Ezekiel. Game. Asag. Iwalay. Nang nakikita. Mary! Christmas! Mary! Christmas! Mary! Christmas! Mary! Didi Christmas! Christmas! Dalawang Christmas! Ulit! Sige, ulit! Sige! Sali na ulit si James! Ulit! Hindi! Ulit na! Tandaan! Makinig sa akin! Huwag kasi kayo maingay! Merry Christmas! And syempre, gililituin ko kayo, ha, para malalaman. Ulitin, sasali si Ezekiel. Mary na, tumalon, nag-Christmas na. Tatalon kasi sa Manta, wag mandaraya, Manta. Bakit di naman ako lumilip? Maski na, pag inulit ko, tatalon. Sige, asag doon, asag doon. Asag! Doon! Ay! Mary! Game na ito, ha, game na yan, ulit. Game na. Mary! Christmas! Baligtad si Apo. Mary! Christmas! Mary! Naiwan lang ulit. Mary! Christmas! Mary! Christmas! Mary! Out! Si Ezekiel! Out na si Ezekiel. Sit down na, Apo, dito kay Lola. Sige, diyan ka na lang. Sit down ka dyan. Christmas! Mary! Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Christmas! Ay, alis dyan, baby! Game na. Sport si Ate LJ. Yan si Ate LJ, sport. Okay? Mamaya may laro pa, hiningal ka na yata. Kaya nag-give up ka, hiningal ka na ba? Okay, game. Bawal yung dito tumalon. Tumatalon ako. Kaya nga tumalon ka sa kabila ka naman tumalon. Dapat mo. Ay, matuga kami. Hayaan mo siya saling. Sit down. Mary! Christmas! Tingnan mo sila kung sino tayaan. Out ka. Out na! Mamaya may palaro pa. Dalawa na lang. Mary! Christmas! Kailangan Manta tatalong, wag mandaraya, Yun din naman yun. Ay, hindi. Mary! Christmas! Merry Christmas! Ay, go.